Bugün yemek okulunda bir yemek tarifi yok ama bağışıklığımızı güçlendirecek, hem de böyle öksürük falan varsa onu böyle jilet gibi kesecek 2 tane çok özel tarifi var. Nereden çıktı derseniz, valla ben bir ay boyunca bu böyle bir havalar soğuyamadı, karlar yağmadı, böyle her tarafta bir hastalık geziyor. Zaten Çin'in durumunu da biliyoruz. Bir tane Ankaralı eczacı dostum var. O da bana Avrupa'da aslında eczanelerde yapılıp verilen bir böyle bünye güçlendirici, öksürük kesici bir reçeteyi verdi. Elimizdekilerle olanlarla onu denedik. Ve bayağı şrak diye de kesildi. Öksürenin halinden anlar, sizde de o durumlar olduysa bilirsiniz. O böyle hani hayattan soğuyorsunuz falan. Sağ olsun onun sayesinde geçti ve bunu sizle paylaşmak ben çok istedim. Şimdi ilk başta neyle başlıyoruz? Burada bir kısım malzemeler var. Kimisi tanıdık, kimisi de o kadar tanıdık gelmeyecek. Ama bunların iyilerini, güzellerini eczanelerde de bulabiliyorsun. İlk başta keçi boynuzu özü var. Hünnap'ın. Ve buradan 6 çorba kaşığı bundan ekliyorum. Biz de bu arada keçi boynuzu pekmezi yapmaya çalıştık. Bu kadar lezzetli de olmadı. Dolayısıyla size tarif olarak vermedik. Yarın öbür gün iyi becerdiğimizde 1-2 yıl içerisinde inşallah beceririz. Size tarifini de vereceğim. Biz aslında hem bunun faydalarından hem de lezzetinden, güzel yapılmışın lezzetinden şöyle bir şey yapabiliriz. Kanadalıların akçaağaç şurubu var, İsveç şurubu ve onun böyle lezzetlerinden bahsediliyor. Yani o bir karışım ama bizim de kendi adımıza yüzyıllarca bu topraklarda olan bu güzellik ve bu güzellikle beraber yapılan aslında böyle anneanne reçeteleri vesairelerden kendi adımıza bir şeyler de üretmek mümkün. Şimdi devam ediyorum. Bu yaptığım şey ne? Böyle bir nevi aslında şurup gibi de olacak. O yüzden çocuklara da içirilebilir. Burada 1 çorba kaşığı çörek otu yağı. Bunun içerisindeki etken maddenin en önemli özelliği de şu. Yıpranmışlıklardan veya işte günlük belirli stresimiz oluyor. Bunlardan böyle geriliyoruz ya. Gerildikçe vücudun içinde küçük adamcıklar olduğunu düşün. Onlar da geriliyor ve bir anda bunlar arttıkça bu şeyler herkese sanki savaş açması gerekiyormuş gibi. Yani kim bu ya? Bu Tunç falan bu böyle ne yapıyor? Tunç'a da kızın, işte Burak Tunuslu'ya da kızın. İnan sen sahada ne yapıyorsun gibi. Hani bugün Refika'nın kötü günü falan gibi. O mantıkta aslında vücudun alerjik olması da tam öyle bir şey. Nasıl Osmanlı'nın duraklama ve ondan sonra çöküş, işte Osmanlı-Rus Savaşı açılır. O Osmanlı-Rus Savaşı açıldığında ne olur? O cephede savaşlar, güneyde bilmem ne, son zamanlarda Trablus falan filan her yerde savaş. Ne oluyor? Hasta adam oluyor. Yani zaten Osmanlı'da o zaman dedikleri ve bağışıklık onunla bununla oraya buraya ordu göndermekten vücut şey oluyor. O sırada da çat diye bir hastalık, bu bir grip olabilir, bu daha büyük bir kanser olabilir. Bu bir şey geldiği zaman da başına vücut o 10 cephede hani Osmanlı son hallerindeki her taraftaki savaşları gibi şey olduğunda hop diye gidiyor. Bağışıklık sistemi dolayısıyla bağışıklık bunun geneli, bunun altında da dolayısıyla bu çörek otunun yaptığı şey alerjileri, yani bir tane böyle bir hastalık, bu bir grip olabilir, bu daha büyük bir kanser olabilir. Bu bir şey geldiği zaman da başına o 10 cephede hani Osmanlı son hallerindeki her taraftaki savaşları gibi şey olduğunda hop diye gidiyor. Dolayısıyla bu çörek otunun yaptığı şey alerjileri, yani her yere kızıyoruz. Yok kardeşim kızma, sakin ol, her şey tamam. Tunç iyi biri, inan orada işini yapmaya çalışıyor. Tunus'u da iyi çocuk, o öyle bak, onu öyle sev, öyle kabul et gibi bir şekilde çörek otunda aslında insan vücuduna yaptığı şey bu. Gelelim karadut'a. Bir kaşık da karadut şurubu koyuyorum. Bayağı. Nerede kullanıyorsun? Haftalarım için kullanıyorum. Her şeyi de biliyorsun maşallah. Çok doğru kullanıyorsun. Bunun özelliği de çünkü şu. Bazı şeyler hani vücudumuza arada yerleşip bizim yine bağışıklığımız çöktüğünde böyle patlak veren, bizim de üzerimizde yaşayan aslında farklı küçücük, kimisi iyi yapan, kimisi bize kötü gelen şeyler var. Kötü gelenleri siz kardeşim haddinizi bilin. Ondan sonra mümkünse de kapı burada falan gibi kovabilmek için faydalı olan şey. O yüzden de sen aftına onu koyduğunda kardeşim sen böyle misin, hadi bay bay dedirten şey aslında. Gelelim bir diğer güzelliğe. Bu benim yeni keşiflerimden biri. Rusheim, hani hep
Derler ya ruşemeyin bir ara çok moda oldu. Ruşemin olayı ne? Aslında buğdayın içerisindeki buğdayın beyni gibi, buğdayın kalbi gibi olan öz. Ve onun da ya özünün özü gibi bir şey. Ve ruşeym sayesinde B vitaminleri hap olarak alındığında bir şey ama işte özünden almanın başka bir böyle güzelliği de var. Ve ruşeym yağı aslında tam onu sağlıyor. Bir çorba kaşığı da ruşeym yağı koyuyorum. Bu karışım aslında bu kadar. Özetlersek aslında 6 çorba kaşığı harnup, keçi boynuzu, 1 kaşık çörek otu yağı, 1 kaşık karadut şurubu, 1 kaşık da ruşeym yağı. Bu karışımı böyle güzelce karıştırıp, yağıyla tabii pekmezi karıştırmak bir tık vakit alıyor. Hani nasıl tahin pekmezle iyi karışmaz gibi olur. Sonra böyle pürüzsüz bir kıvam alır. İşte o pürüzsüz kıvama geldiği zaman bu iş tamam. Bunu nasıl kullanacağız? Benim gibilerde sabah 1 tatlı kaşığı, akşam 1 tatlı kaşığı. 12 yaşın altına 1 çay kaşığı yeter. 2 yaşın altındaysa o her zaman doktor kontrolünde olması faydalıdır dedi. Benim sevgili Ankara'daki arkadaşım bunu özellikle de bana tembih etti. Böyle söyler Fikri diye. Onu da söyledim. Bu bağışıklığı güzelleştirdi ya. Şimdi bunu öksürük için bir adım var. Öksürük için olan adımda nane konuyor. Bu 1 lira ise bu yaklaşık 3 lira. Bu gerçek nane yağı. Bunda işte esanslar da var. O yüzden aklınızda olsun. İyi bir yağ, gerçek bir pekmez ucuz olamaz. Böyle bir karışıma eğer öksürük içinse 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 damla. 10 damla ekliyoruz. Boğazımız ağrıyor. Çok bir öksürük yok. Hatta belki biraz böyle şey var. Şişkinlik falan filan var. O zaman nane çıkıyor, kekik giriyor. O zaman direkt kekik yağı kullanmak daha iyi değil mi? Yavrucuğum ciğerinde öksürüğün vardır. Ciğerin falan o balgamı sökmen lazım. O zaman nane yok boğazım ağrıyor, şiş gibi buralarım ağrıyor, burama vuruyor. Ama böyle öksürüyorum hatta hiçbir şey çıkmıyor dediğinde kekik. Anlaşıldı mı? Belki sen bundan 2 tane yaparsın. Bir ondan ben seni tanıyorsam bir çay kaşığı ondan bir çay kaşığı ondan da yer. Peki bir de şu var. Bu bende ne yazık ki olmaya başladı. Ben biraz fazla kedilerimle ve işte bu ara çok yoğunluğun üzerine bence tuz biber oldu. Alerjik öksürükler var. Alerjik öksürükler için de onun yerine ne ya? Sen tahmin et. Öksürük için. Çörek otu ya. Tamam. Çörek otu yağı bu arada zaten koyduk içine. O yüzden iyiydi. Biraz daha çörek otu yağı. Hayır limon. Limonun yağı. Ve limon yağında gel inan sana koklatayım gel. Bayağı limon ya. Bayağı limon. Bak şimdi yine başka bir limon yağı koklatacağım sana gel. Bak mesela bu da hoş ama mesela zayıf gördün mü? Daha zayıf. Aynen. Daha keskin. Aynen. Bu gerçek limon yağı. Ondan kaç damla? Hepsi 10 damla yani kekikten 10 yani onu çıkarırsa bu deminki baz. Bazı tek başına da bağışıklığım güçlensin diye yapabilirsin. Ama işte biraz daha alerjiye basacaksak limon, öksürüğe basacaksak nane, bu ağrımız, şişkinliğimiz bir şeyimiz varsa da kekik. Bağışıklık arttıran, öksürüğü kesen, dolayısıyla da aslında hepimizi mutlu edecek karışımımız hazır. Gelin bakalım buyurun. Gel bakalım Tunç Bey al. Al. Tunç'un bunu mesir macunu gibi yemiş olduğunu da fark etmedik zannetmeyin yani. Aklımdan şey geçiyordu. İncir bana bilir miyiz acaba diye. Neyse çok güzelmiş tadı ama. Güzel değil mi? Hiç öyle kakan bir Evet, şey. sadece biraz nane yağı gırtlak ama içimden rahatladım gibi bayağı ne. Ben gittim. Hadi bakalım. Oo. Nefesim açıldı. Evet böyle şu an evet diye böyle nefes aldığımızda bütün o nane buralara kadar böyle gidiyor. Çok da güzel. Bunu bana söyleyen arkadaşımın benden ufak bir ricası oldu. Kendisi bir eczacı olduğu için ve memleketini de seven bir insan olduğu için ilaç dedektifleri diye bir hareketin başlattığı bir güzel oluşum var. Bu da nedir? Şimdi hepimizin evinde ilaçlar oluyor ya. Kimisini kullanıyorsun, kimisini
kalıyor. Ve onların çoğu zaman tarihi geçiyor ve böyle hepimizin öyle bir küçük bir dolapçı ya da bir çekmecede onlar birikiyor. Genelde şöyle bir şey yapılıyor. Ya çöpe atılıyor. Pek çok insan onun o şeylerini çöpe atmak kötü, toprağa kötü geçiyor diye varaklarından çıkarıp tuvalete atıyorlarmış. Ne oluyor bu sefer? Sularımıza karışıyor. Bütün sulara karışıyor. Sulara karıştığı zaman da bir anda bir kuşun içtiği suda veya bir dağ keçisinin bir anda böyle o doğadayım, iyiyim falan diye böyle oradan oraya tırmanırken bir anda Prozac'lı bir su içebilir yani hani. Ve bu hareket kapsamında pek çok eczaneye sarı kutular konmuş ve o sarı kutuların içerisinde hani pil kutusu gibi düşünün. Onların içine atılıyor. Onlar daha sonra toplanıyor. Üstüne beton döküp böyle suya karışmayacak şekilde öyle imha ediliyor. Hatta daha ileride de bunların o etken maddelerini tekrardan kazandıracak yöntemler için çalışmalar var. Ama bunu yapabilmeleri için bu ilaç toplanmasını, ki inanın Türkiye'de dünyanın en çok ilaç toplanan, en çok varakla haddinden fazla ilaç verilen ülkelerinden bir tanesiyiz. Dolayısıyla bu çok önemli. Arkadaşımın özel bir isteği ama benim de sizden bir isteğim. Çünkü ben de bir doktor çocuğuyum ve o çekmecelerden çok gördüm. Aklınızda olsun. Bu da hani bir tarafta bir böyle fikir olarak kenarda dursun. Gelelim ikinci tarife. Bu tarif çok önemli. Çünkü ay ben bir hasta gibi sana bir ıhlamur kaynatayım deriz. Ve o ıhlamurun gerçekten bize faydalı olduğu zaman hangi evresi? Nasıl kaynattığımızda ıhlamurun bütün güzelliklerini içimize alabiliyoruz. Nasıl kaynattığımızda hepsi gidiyor. Bütün bu ipuçları da olan çok basit bir reçetem var. Şimdi burada yaklaşık böyle 1, 2, 3, 4 tatlı kaşığı, bu 2 çorba kaşığına denk gelecek kadar ıhlamurum var. Bir o kadar da mülver var. Mülver aslında pek çok, Anadolu'nun pek çok yerinde, yani Hemşin'e gittiğimde de, Şirince'ye gittiğimde de, yollarda, sokaklarda böyle karşıma çıkan, bizim Kuzguncuk'ta şu hemen mezarlığın oradaki incir ağaçlarının yanında da olan bir güzellik mülver. Kendi memleketimizde olan sarı mülverin bu kadar vahşice etrafta olduğunu farkında bile değiliz. Dolayısıyla bunun arkadaşımla beraber bunu hayatımıza daha çok koyalım istiyoruz. Ve tadı bu arada ıhlamur kadar ve belki de daha da içimi rahat bir güzellik. Bu ikisini koydum. İkisi de aynı şeyde. Bir gün için 4 tatlı kaşığı 7,5-8 gram civarına geliyor. 5 gram da bunun ne olduğunu biliyor musun? Dağ çileği, kuşburnu. Dağ çileğine gerçekten yani. Ha? Hı? Bravo. Kuşburnu. Hemen kaynar suyu bu güzelliklerin içerisine koyuyorum. Bu koyduğumuz karışım yaklaşık 20 gram. Ve bunun 50 katı kadar, yani 1 litre suyla demliyorum. 20 grama 1 litre aslında o güzelliklerin tam çıkabilmesi ve yoğunluğunun hem içilebilir kıvamda olması için ideal karışım, aklınızda olsun. Bu arkadaşıma benim sorduğum en önemli şey şuydu. Şimdi ıhlamuru kaynatırsın. Ve ıhlamuru hani önce bir açık renk olur, sonra da bir kıpkırmızı olur mesela. O kıpkırmızının rengi falan çok hoştur. O zaman mı acaba her şey güzelleşiyor? Bana şöyle dedi. Meyvesi ve çiçeklerde bu demleme usulünü kullanıyoruz. Demleme de şöyle, kaynar suyla birleştirip 5 dakika, dolayısıyla en kısık ateşte usul 5 dakika pişireceğim. Buradaki ikinci önemli şey de, böyle size rahat gösterebilecek bir şeyim olmadığı için tencerede yapıyorum, kusuruma bakmayın. Şeyde daha iyi bu, demlikte, çünkü üstü içine geçiyor. Nasıl demin nanenin uçucu bir yağı vardı ve o bize o işin özü böyle mükemmel geliyor. Sonuç olarak bu ıhlamurun ve içindeki kendi yağını da suya veriyor. Sudan da tabii ilk uçucu şey olduğu için sudan da daha hafif ilk yağ uçacak. Dolayısıyla şu an bunun üstünde bu damlacıklarla biriken aslında en faydalı şeyi. Dolayısıyla kapağının kapalı olması hepsinden önemli. Demlikte de tabii ne var? Bunu yaptığın zaman kapağından ama ucundan çıkabiliyor. Orayı da böyle minik bir şeyle belki tıkanabilir. Taşmaz mı? Kısık ateşte taşmaz. Eğer çok büyük bir şey olursa düdüklü gibi olacak için hem kapağı kapalı hem şey. O zaman kabarmaya başlar hani tenceredeki mantıkla. Çünkü basıncı atmaya çalışır falan. Bunda öyle bir şey olmaz. Şimdi 5 dakika kaynatacağız. Yaprak ıhlamur da kullanabilir miyiz? Şimdi ben normalde evde ıhlamur çeşitini yaprağını da kullanıyorum. Hatta işte buradaki ağaçlardan da arada topluyoruz. Orada topladığımız zaman yaprağıyla beraber. Ama şu an bunu güzel bir çay içiminin haricinde şifa olarak kullanacağımız için sadece özü, en güzelliği onun kendi çiçeğini kullanıyoruz. Şimdi bu böyle tam 5 dakika kaynayacak. 5 dakika kaynadıktan sonra
altını kapatacağım. Kapattıktan sonra bu üstteki bu buharlaşanların da tekrardan soğulup tıp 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 içine damlaması benim için önemli olacak. Ondan sonra biraz ılınmış olacak. Ilındıktan sonra ya bir süzgeçle ya bir tülbentle süzüp afiyetle içeceğiz. Ya da 4 bardak bu güzellikten sabah, öğlen, akşam, isterseniz yatmadan önce içtiğimiz zaman güzel gelecek. Bunu böyle 4 gün, 5 gün yapabilirsiniz. Ondan sonra daha uzun devam ediyorsa tabii bir doktora gitmekte fayda var. Ama bu böyle bize bu doğanın, bu memleketin güzelliklerinin sadece bu son yüzyılda değil. Çünkü bu yaşların çoğu son yüzyıl. Yüzyıllardır, hatta bin yıllardır biz iyi olalım diye verdiği minik bir hediye. Çok yapıp saklayıp içebilir miyiz? Çok yapıp saklayıp içemeyiz. Çok güzel bir soru. İdeal olan bunu her gün bir tane yenisini yapmak. Arada eğer ben hani ılık da içebilirsin. Yani bunu al işe götür, hop soğuk ılık öyle de içebilirsin. Buzdolabına koymaya gerek yok sadece. Ama o gün içmek önemli. Kaynatıp tekrardan içilebilir ama o kaynama süresi de böyle lıkır lıkır saatlerce olmaması lazım. İçine limon da sıkabilir miyiz? Hayır, hiçbir şey bozma. Bu kendi haliyle çok güzel. Çünkü bunların hepsi kuvvetli şeyler. Mesela nane, limon, anason. Bunlar kendileri çok kuvvetli şeyler. Bunlar ancak kendilerine ihtiyaç duyduklarında olmalı. Dolayısıyla hani limon bazı şeylerde çorbada şurada burada güzel ama şu an bu reçeteyi bu şekilde tutmakta fayda var. Çin'de fırtınalar koparken, dünyada pek çok şey olurken, kar gelmediği ülkemizde hastalıklar artık alıp götürmüşken hem kendimize bakacak, hem bağışıklığımıza hem alerjilerimize hasta olmadan, hasta olmamak için kendimize baktığımız ve bunun için de kendimizi iyi hissettiğimiz bir zaman olsun. Bu iki reçete de aklımızın bir yerinde, gönlümüzde ve belki de yarın öbür gün masamızda bulunsun. Bizden şimdi bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse yapacağımızı biliyoruz. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Bir de pastif videosu var. Buradan oraya gidebilirsiniz. Burada da yeni kurduğumuz İngilizce kanalımız var. Oraya destek için oraya da bir uğrarsanız çok mutlu oluruz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz.